Hello guys, my name is Swan Fukula again from GoToMedia.com. Today, we are going to do animation thing and I'll be doing it. Java XML animation is Java XML animation is really love you. Animation looks Java animation. Java animation alias Swan Lassa. အဲ့တော့အရင်တကယ်တည်းကကျွန်တော်အက်ဆမ်မန်ကနေတိစောက်တဲ့အနီမေးရှင်းကြောင်းလေ့လာခဲ့တယ်တော်တော်များများခုကျွန်တော်ကမိတ်ဆွေတို့အနီမေးရှင်းခုထပ်ပြီးသင်ပေးမယ်ဒါပေမဲ့ဒီအနီမေးရှင်းကဂျာဗာမှာတိစောက်တာမိတ်ဆွေတို့ကျွန်တော်မိတ်ဆက်ပေးခဲ့ဘူးတဲ့အက်ဆမ်မန်အနီမေးရှင်းတိစောက်လို့ရတယ်ခုကျွန်တော်ကဂျာဗာနဲ့ဘယ်လိုတိစောက်မလဲဆိုတာကိုလေ့လာပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာအား
canvas yarane. You know, implement method theyame. Implement method ka apostrophe data theyame jora. Apostrophe method ka view ocha ka jono view ko design me toh mere context ko thame. Ya jono ma context ko pila me view. Ame di context ka beya ya malay. Hari Minecraft and view sure jono ruya class ko di baga ano reference or declare laude. Mere jono ma view it's equal to so bilo. My custom view, new my custom view. Hey, lo jenaru wa reference initialize lo deh kama, tak kaya nabi lah. Metau initialize lo kura sa reference lo kura puma wa. Initialize ka primitive data type itu kau, reference ya reference data type itu kau. Ada jenaru ma reference data type object kusi ya view. Dua demo new my custom view so biro text so my custom view ye. Most of DAO evoke load a chema ve dik sure heri class to the main na bi dare main ya activity external out dare activity ya context so external out dare jaw context ko jaw line lo ya main ya ni biro kyo era jaw ma context ko line la bi view to ku le ya la ke bi kyo yin no jaw ba lo mle do heri view a ni jaw canvas ya de na era ba lo mle on di ya to draw the method ko call a ke on draw the method ko call a me shu ba tu ya mle ma canvas to ku tu ya le ya ma no heri canvas ko jaw a lo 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 ya de sai chai me shu ba paw ဆိုရခြင်းနဲ့ဆိုရခြင်းနဲ့ပုံဆွဲလို့ရတယ်အခုကျွန်တော်ကဘောလုံးပုံလေးပုံဆောင်ရမယ်အဲ့ဒီပုံလေးဘောလုံးပုံလေးကိုကျွန်တော်ကကျူတီဒီဆောင်လာတယ်မိုင်းဆိုင်ကယ်တော့ PNG အမေဆိုဒီတင်ကတော့တဲ့တန်းနားမလဲဆိုလဲတိတ်မကူတဲ့အချင်းချင်းနားထောင်းနားလည်အောင်လေးလားဒါအမခက်အောင်ဆိုမြဲ3D game object ကြာရင်ကျွန်တော်တေချာစပီးတင်သွားပေးမယ်3D game နေတင်တဲ့ခါကျရင်အခုကကျွန်တော်ကဂျာဗာအက်ဆမ်အနီမေးရှင်းတွေတင်ပြီးနောက်ပိုင်းဂျာဗာအနီမေးရှင်းတွေတစ်ခုနှစ်ခုတင်ပြပေးဖို့ပါဝင်ရှိသူလို့အဲ့လိုပဲတင်ပြပေးရမယ်ဆိုပြီးတော့ဆရာတယောက်အနေနဲ့ပေါ့ဗျာအဲ့လိုခံစားရလို့ကျွန်တ
Okay. Allah wa jala yao. Eto. Dalwe na me shu da draw the drop so da now to know na banya paint object dile swe me. Canvas poma ma myama sa u ma aw blue pya yim le so da myama font rendering engine. Lo da myama na nga ma tain ne lu ma shi u. Da de lu shi me shi kaung shi nai ne. A me tain ne tain ne ma shi u. Lo pya ya lu ma shi u. အဲကြောင့်လို့ဘာသာမမှန်လေးတာအန်ဒရိုက်မှာမှန်အောင်သူချိုးတွေကတော့အက်ဆမ်ဖိုင်တွေကိုအင်စတောလုပ်ပြီးတော့အက်ဆမ်ဖိုင်ကိုဖုန်ဖိုင်ကိုရူဖောက်ထားတဲ့ပုံစံအင်စတောလုပ်ပြီးတော့အသုံးပြုကြရတယ်ဒါပေမဲ့ရူဖောက်တဲ့ This kind is taking longer than a normal. အလောက်ကြရဲဆိုတော့ကျွန်တော်ခဏကြာမှာပဲဆက်ပြောတော့မယ်ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့မှာ draw out ဆိုရင် RGB ဆိုရင် DSC ရ red, 3 ရာကောင် green, 3 ရာ blue ကျွန်တော် green နဲ့ blue ကိုမြင်ဘူး, 3 ရာ red ကိုပဲယူမယ်ဆိုပြီးတော့ 2 to 5 demo ထားထားလိုက်တယ်ထားထားပြီးတကလာကျွန်တော်ကမိတ်ဆွေတို့ဘစ်မတ်ပုံမှာဆွဲပြမယ်ဒါအအောင်ဆွဲရတော့ draw RGB reference blue အဲ့တော့ canvas ပုံမှာကျွန်တော်တို့က draw ဘစ်မတ်ပစ်ချဆွဲလို့ရတယ်ဘယ်
number 0123 okay and the excellent wire power ဆိုကြပါသူကျွန်တော်တို့ကဟဲ့ဒီလိုစဝိုင်းလေးတစ်ခုဒီပုံမှာဆွဲဖို့ကြံနေပေါ့โอเคဒီစဝိုင်းလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒီပုံမှာဆွဲမယ်ဆိုရင်အဲ့စဝိုင်းလေးရဲ့ဒီကလစ်တက်တက်ကိုရဖို့အတွက်အလိုင်းဝမပြန်ဆွဲမယ်အဲ့ဒီစဝိုင်းလေးပေါ့အပြရအောင်ထားလိုက်အောင်ရရဖြူအောင်မယ်ဒီစဝိုင်းလေးကိုဒီနေရာတက်တက်မှာဆွဲမယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ကဟဲ့ဒီကန်ဗတ်စီရဲ့ကော်ဒီနေတ်ကိုပြော
x coordinate 0 y coordinate 0 y coordinate 0 ပဲအဲ့တော့ဥပ္ပံချီရမှာတော့အတိုင်းအလုံးမလုပ်ဘူးမျက်စိကိုဥပ္ပံချီရအောင်နည်းနည်းစီလဲမှာသလိုဒါပေမဲ့လုံးလုံးတဲ့ဥပ္ပံချီတင်ကန်းတာမဟုတ်ဘူးမျက်စိလဲလက်ကိတာဖြစ်အဲ့တော့ဒီမှာ x ဟုတ်ပြီ x coordinate 0 ဒီကောင်ကကျွန်တော်sorry ဒီမှာကျွန်တော်တစ်ချက်ဒီတိုင်းမထားတာဒီကောင် 0 ပဲအောက်ကိုဆင်းလာလေး -- -ရွရွွားလေးပဲအပေါ်ပြန်တက်ချင်လေးသူကတိုးတိုးွားလေးပဲ +side တစ်ခန့်ခန့်ွားလေးပဲเนาะအဲ့တော့ဒီကောင်ကျွန်တော်အပေါ်ရွှေ့ဖို့ကြိုးစားနေတယ်အရာကမမြင်အောင်ဖြစ်နေတယ်လို့သူ့ကိုကျွန်တော်အပေါ်အောင်ကြောင်းလိုက်တယ်ကဲသူကအောက်ကိုဆင်းလေး y coordinate တန်ဖိုးငယ်ွားလေးအပေါ်ကနေနေတော့ဆိုတော့ကျွန်တော်မားမှာဆိုလို့ကျွန်တော်ဟိုရောင်ပြီးတော့မားနေတယ်အောက်ကိုဆင်းလေးတန်ဖိုးက +မြင့်လာလေးပဲโอเคဒီချက်ပြပြောမယ် y coordinate အပေါ်တက်နေတဲ့အောက်ကိုတန်းမြင့်လာတယ်เนาะဟိုအောက်ကိုတန်းတန်ဖိုးကြီးလေးနေအောက်ကိုဆင်းလေးပဲ y coordinate ကတန်ဖိုးငယ်လေးအပေါ်တက်လေးပဲဟုတ်ပြီနော်အလိုင်းကတိကောင်ဘယ်လိုဖြစ်လို့အဲ့လောက်ကြာအောင်ပြန်ဖြုတ်လိုက်ပြီဖြုတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကတူတစ်ချက်ပြန်နေနေပြီးတော့တစ်ချက်ပြန်လာမယ်ပုံမှန်အဲ့လောက်မကြာဘူးကျွန်တော်တစ်ခုခုနဲ့တွားထောင်းနေလို့ဟာ
X ko ni a bebe o dwa li kenan da mung ngeli, nya be o dwa li kenan da mung chi li be. Tau X ko ni a wan ko ni pia ta ma ta, or ko tu sa ni pia ni pia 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 ta me, chi shi ni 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 pia ni a ju ta me, ta ma mi shi pia na le ma. Ero a ti pia ma, y ko ni ni, o y, y line ni x line wa. X line ma ta ro jino ro wa, bebe ko tu yi, minus pia ni bebe ko yao me, plus pia nya be ko yao me. Ta ko a mo, no. Wanai maa jara jana ruwa apa ube jin so mle to maina pien so mle aku ube jin so mle so mien ali aku sen ni be good. And Mr. Jenny, yes, it's walking now. Kau aja nol tu kuku kan wana. Ya, you know. And Mr. Jenny, let me sam jam eh, let me have blue sam jam le to. Ma canvas ku jono swear aku nali off halai me. Dia jono biar orang tercelo lai me good. Biar orang tercelo biro kena sound lai me run ini. Jadi motion ni, jono ye kubat fold nak kubu dua lembe. Di bolong ni, kau jono apa bolong ni sebab ni, nak bolong ni di sini ni, x y coordinate semua pilih lembe, nak. Jangan sama mesu x y koordinat yang berbeza hari, na. Di semua mah, bolong dia yang ni, me bolong ada mah bolong mah, mesu esu. Okay, di ni yang ni, na. Di semua mah, kalau di mari mah lah semua tu le bolong ada ni yang ni. Ya, di jono jadi motion ni orang melu jual ni, di cek sahaja jangan jual. Install log ni elok juga, asal. Package reboot log ni deh, sasa awmiawai ni, mana awmiawai, kalau mesti step dia. Kalau ni mesti step dia, kalau suruh cenderu ye Java animation untuk siapa pun lah, pun lah mana dia awmiawai. So semua baru awmiawai ni, no. Atu dah jenaruh ni yang suai lah dah mesu ni ni mula. Ni yang suai jenaruh cah yang suai jenaruh melayu lah. Ya, jangan mesu itu pah yang suai biar mesu. Biar yang suai biar mesu. Zero, zero. Biar yang dah langsung gak mana. Red, green, blue. So langsung gak mien dong tabi lah. Biar ni yang nasang gak mien dong cebal ini. Ni yang nasang gak suai jenaruh. Oh, sorry. Ni yang nasang gak mien dong cebal ini. Ni yang nasang gak jenaruh. Database mah variable character data ni jauh jauh dulu. Ni yang nasang gak mien so nama mesu. Tak mien dong cebal ini. Ni yang nasang gak tahu. Eh, orang jono jadi musim yang nak faham biar lain ni, dah suami suri mah biar ni, awak tuyan ni. Then we go, come on, biar ha, biar ha, biar ni. Okay, okay. Eh, jono bolong ni suami, semua lu di mah draw tu video RGB, rupanya blue gue mah suami lo. Eh, bolong ni gue mah sah suami jono. S ko ni, Y ko ni mah suami ni, hobi no. Eh, S ko ni, Y ko ni, jono lu gue, tapi macam tu kuda lain, gue mah suka baru. S ko ni gue jono, tapi ya mah suami lo, no. Y ko ni gue jono gue. นั่นเสียมาสวยไหมลูกเอสนั่นเสียวายนั่นเสียไปทางไหนนะแล้วตัวเป็นยังจะทำเลยลูกจะจีจำไหมที่เป็นแบบเป็นชาจะเป็นชาเป็นไหมจะเราเรียนไม่ใช่เก่งว่าผมมาเป็นแบบแฟนดีได้ก่อนโอเคนั่นก็ดีเพียบมาเพียบเลยรู้แต่จะเป็นโอเจอมาตรงนี้ก็น่าท้าเลยน่าท้าที่สวยไปเลยซีออร์เชนในเรื่องนั้นจะสวยไหมเบียร์มาตัวเดียวเบียร์มาจะโน้บอลลูนี่บอลนี่ไหม Okay, okay, the channel name, Bolong ni Bolong ni me. Come on, Bola, Bola. Siapa kau ni? Kau di mana sen sen tu di ni ayam lah, na. Eh, mana sen sen tu di kampus sekolah ni mah tak jenis. No, umat suja baru di ni ayam mah boleh jenis macam orang. Bolong ni u di ni ayam mah boleh jenis suni. Jauh bulu lulu ya nama ni. Eh, di jalan tu no lulu ya dua. Hari tengen, di bagat tengen. Hebagai tu ye jarak kelihatan deh. Elo di kampus tu le niau area ye width, width tu le aje kelih masih. Elo jauh malu ni mana? Di kampus ni jauh dah ibu. Mana sama tahu ni? Tu kan x koordinat lo, x koordinat zero thala. Apa macam tu? Jono tiga semua thama ni lo. Zero tu di tiga ukan ni le mesti macam x ka. Wajar jono jono wah kelihatan deh thama tu. Selalu wah ikut deh deh macam boleh ni. Elo nah ni lah mesti elo lalu ni bawa. Ini balon meja CFVS, kamera dog kamera, kamera je untuk orang lain meja divide by two, ni ni salah meja. Pintu safe lah meja, beer orang lain meja. Mungkin dah lupa, pilih lah meja, belum pilih meja. Jono ruah lupa lah meja, bolong meja. X ko ni ka,
ကျွန်တော်ကဒီနေရာကိုဆက်ချတာလားနော်y ကိုနည်းကခလဲမှာရှိမယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတာဟုတ်x ကိုနည်းကခလဲမှာရှိမယ်လို့ပြောတာဒီကိုဒီနေရာဆိုရင်ခလဲနားလေးမှာပွားရရှိတယ် y ကိုနည်းကတော့0ဆိုဒီနားလေးကြာမယ်အဲ့တော့ဒီနှစ်ခုစုံလာတော့အနားလေးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပုံတော့ဒီထိပ်မှာလာပေါ့လေနော်အဲ့တော့မေဆွေတို့ကလက်တွေ့ကိုဘယ်နေရာမှာကြီးနိုင်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီဂျန်နီမိုးရှင်မှာကြီးနိုင်တယ်
canvas dot get width will divide by 2 Flow data dynamic. Macam flow data jono 1.5 to 1.3 to 1.2 to pih pih jenjat awal ni, no. Point data mana? Ada flow data. Pih point ni mana? Ada tapi baju mana flow you awal jono flow pih dah. Tapi ada flow kat dalam buku ni, no. Ada jono wa CUR, come on, CUR yang dikaro Y tu, no. Y yang mungkin di ni awal jono jom me, emas CUR yang dikaro Y X equal to zero tu, no. Why ada buat zero? Canvas ni amia belau sih ni, jono mabio dah ngaya pih ni, terkau pih ni macam. Ini pemana aw ngi ni dulu macam. Ngi ni dia jono balau macam tu aw pih pih jenis macam. C U R ni cara Y plus X equal to terseri dua macam jono mabio lah. Okey no? Berjenis ni dia. Permata zero pih ni macam. Nampu terseri dua macam. Tiga unit dua macam. Tiga unit tu nenelin dua macam. Umah. Sujau tu dini aw ni belau sih. Aku nenelin sih macam tiga unit. Pih jono tapi dua plus X equal to tiga unit susah ni macam. Pencen ni tiga lalu, pencen ni tiga lalu tu dia dah buat hari abang, abang yang ni abang macam jual dia tiga lalu, jangan apa jangan le, canvas stock dia hari abang ni dia tiga lalu, jangan buat orang. Kalau mungkin orang ni jiwa gaya tu, jangan jangan tu sesi abang tu jiwa gaya tu, jiwa ayah ni cara wang yang dia buat jangan eksekutif zero biar lalu ni, apa bila zero biar lalu ni tu apa biar tu orang ni cara wang yang dia buat zero biar lalu, bolong apa biar yang orang ni.
Apabila orang berfikir wajib mila, apabila kondisi yang dia mahu wajib di kondisi yang canvas ka, bahwa canvas high aku kalau mahu biangi wajib itu biang biang itu lah, mahu lah biar dia asal yang ini kondisi yang mahu wajib macam ni, dia mian aw mengelu, mian terjiwa dia mian aw kalau mahu mengelu jiwa lah ni, hari kondisi yang mahu wajib bahwa if ka. Elok jauh balo deh, dua kondisi ni deh. S tu jenuh sisi video, zero biar tak. Zero biar wajib jodoh, buah kondisi biar mana, aku biar sama. Jadi jauh lewah mesi, oh, si obi jauh obi orang tercakap lalu ni. Nada, macam amat khusi ni leh me. Ini mahu jenuh tercakap obi aku mesi lalu. Kau, elok jauh tercakap okay ni leh me, obi orang lalu leh me. Jenuh biar lalu, aku tu lulu sini so lengan me, lewah pihon aku boleh uti ni me. Nampak jauh leh jauh jenuh wah invalidate suraya mata gua mata ulu. Invalidate tu yang mereka supervise alu apa? Invalidate dua balu bil eh, orang macam orang lengan ni alu terkhu di cibi lo, biar jua confirm lo bil eh, lengan orang sader lo lo buat dua, tiga tahun jauh bil apa? No, di sini macam orang cewi mi lo, lengan suri cewi ni apa sih? Dekai malu dia, dekai lo dah ka invalidate mereka ka koma alu lo mah. Kujang invalidate ko bici lain tu ni, dua tapi pih pih je, tercei unit si dia apa? Ini hari awal awal ni, boleh biar orang macam kondisi macam apa? Eh lo lo ni lagi mo, no. Gudara sampai animasi mah, nak dengan saya jangan jauh ah. Animasi yang ni ni pulau, lalu lali ni poswelu ya animasi pun ada tu. Saya logi jame. Di dengan agaroh di laut bawah, ciri tu demarai. Cenawar orang yang fakulah, korumilia.com.